hai dolok hai hai table kaisa lasima singchano ungjak khatang ke Agartala smart city hinai chin tiprajuk buri tongui tonglai rok kedengma romui tongmo hamya hai keba thak phanglai rok khorok tam hai ga tinjon manjaka thangnai hor o hai ke manjangmani pore Agartala je tongnai rok hai ko Agartala ni borok bai kwbangma jaga romjagui video hai ke borok ni je makhang rong camera khai social media site rogo upload khaijangman pore borok belai kheno viral wngkha tei norok nugui mano borok video borok naidi upload je borok no video site borok call family naidi iphone ni ringtone phai hino open teibo tak lukra kwbangma salaijak ta hingke Agartala tangui kunpo poria hain thangui tongo aro bara tongo tei borok ni sak rok phalui iphone mobile tulai tongo hinui kubui ko agin simi naina thangke tau kaisia agi o kwbangma jora no kwbangma bar no Agartala tongui tongnai rok haike sak bai thang sal gadang gadang no manjago tei kwbangma jaga viral bo khaijago tao kwbangma luko hai tiprasar no salai tongo je Agartala tongnai kwbangma joto buriya kwbangma buri no poria aro haino bara tongoi ni sak hai kwba hamya tonglai rang na nawi nai iphone mobile hai iphone mobile tuinai borok si gurilai tonglai hingke dolong mia thangnai horo khorok tam prajuk buri lama manjagui nai Agartala ni bo viral khaijak o video no nugyak hingke ang video ree nai আলুলিটা এখান থেকে সরাও না আলাদা করো এমনি চেহারা পাই দিব সব দিক চেহারা ইয়ে করো এক্সপোজ করো সিঙ্গার রাখা যাবে लेकिन सर मैंने पिछले 6-7 दिन से मैं घूम रहा हूँ आप 4 दिन सर इतना तो दो स्टाफ दो कांस्टेबल भेजे हैं ठीक है हमारे एक सोशल वर्कर hingke dolok norok video nungman pore chen tiprajak rong no hai ke Agartala tongoi je hamya tong hai ke je tomo hamya tongoi tongnai borok no tam sanam so comment kai sana ta puni